Osazẹ rre evba. Dama o. Na mu egbe ya na do arugbo. Wọn wa, wa te ibiẹka na nian, ma koko wa khan, na mẹ kẹ na wẹ fo vbe na. Ama, wẹ ya mu egbe. Sọkẹ. Sọkẹ. Sọsẹ. Wa ya mu egbe ya do arugbo. Una make sure wẹ una ya, una ya fo. Baba, iyayi ghe a vbe rre vbe rre vbe na, ena na wa kpa vbe ovbi enian wa rre vbe ota. Ẹ dẹ ti wẹ gbọ ni. Abẹ agbọn wẹ nian. Ire ya lele, ọ mẹ ba ẹre ukhi, orhiọn ni. A ma kpa owa rre, wa suẹn ne da rere. Je, baba, a je, a je, Ẹdosa gele a rẹn ọse vbe na, te wa miẹn. Mẹ miẹn gbegbe nẹ, Osazẹ. Wẹ rẹn vberriọ nẹ, te uwa khama ima ne mẹ ke ya mu egbe otọ ne u dia dee. A mẹ ke ya lele aro gun, a mu arugbo. Ọmọ ne wa wẹ, ya mu egbe wẹ ya tie. Mẹ ke na wa lele aro mu a dee. Mẹ ma kpa owa na. La wa lele aro nọ, mu vbe Ẹdosa je, ọ wẹ lele aro gbe. Iran ghe ni nọ, wẹ gbe okhuo. Iran wa lele aro. Ya wẹ mu egbe, a mu egbe na tie. Mẹ wa mu, mẹ a fi kọlẹ. Iye orere mu evbare rre o. Wẹ vbe si ẹre na? Ọnise, Ọnise, koko ẹtin ghe egbe wẹ ya ọfọ, ha? Ẹtin ne uwa ya suẹn egbe, wa agbakpo ma. Wa ye okaro na mu ẹre na, ne uwa ya mu ẹre sotọ. Si egbe. Yẹn egbe, yẹn egbe mi. Yẹn egbe mi. Yẹn egbe mi. Oya, oya, yẹgẹ. Kian, kian. Kakabọ, kakabọ. Iyo, iye ya. Ẹgbẹe na miẹn wẹ yẹn egbe mi, yẹn egbe. Yo, yo. Ọ mẹ de vbe kpa owa, ha? Ẹ ma khian jia. Wa gba kpọ ma, ẹ ma sọ. Wọ khin na, wọ wa tama mwẹ na, wọ khin. Wa ye ọdafẹn na, wa ye ru. Tọa! Ọlana. Tọa! Ugbẹn yẹn, wẹ mẹ ba iwinna rẹ otọ. Giẹgiẹ, a te ọdafẹn gun mwẹ giẹgiẹ. Oje, oh, sister, sister, call, call. Tie mẹ. Oje, oh, sister, call. Ọnisa again. Sigbe. Akoko ni wa gba kpọma. Ẹ ghi so. Wan. Ọde. Brother. Brother, kue rre owa. Brother. Mẹ nọ. Kọ brother rre ẹguẹ. Kọ brother. Iye tie wẹ, ọvbokhan wẹ, wẹ ne I do nẹ mwẹ wẹ rrọọ, wẹ irẹn tie wẹ. Wẹ ne I do tie wẹ, ẹ. Ide, ide, ide. Yo, jọkpa. Ọre ma zigbe zigbe. Ebọ tuatọ. Rene, okay. Iwinna Osa ma ye. Iwinna mi o, mẹ nọ iwinna tama wẹ. Tota. Tota. Ni wa tota. Tota, tota. Ugẹ gu ẹbọ wẹ rẹn ni a tama. Ẹ ta. Isa. Wẹ nọ tama. Nọ wa rre emwa. Ọma, ọma, omiọn ni. Ẹ, ọde, ọde. Ọ tuorre ba wẹ sin gbe. Ọ tuorre ba. Oye. Ẹ rhie rọ, ọ gu wẹ rre emwa. Ọma. Ọde. La guẹ, guẹ, mi tuan wẹ ya ye mi mẹ. Ọde. Yegbe, yegbe, yegbe. Ide, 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 ba. Yegbe. Yegbe mẹ. Ọ ma tuorre, ọ ma họ ige. Yegbe. Wa ghi gbe iba na. I ma ghe rriọ ye. Ọre ọvbokhan na o. Ai, gua mwẹ o. Kevin, Kevin, ẹ tẹ guan vbe. Ọnise, Ọnise, yegbe mẹ, yegbe, yegbe, yegbe. Yegbe ọtuatọ, yegbe ọtuatọ ni yegbe. Oya, yegbe mẹ. Kakabọ, kakabọ. Iya. Ọma, ọma. Ide ni khun rẹ vbe owa. Ọ ma ni khun ẹwọ wọ rre ide. Ego mwẹ miẹn na khuẹ. Ide o. Ọnise. Erha vbe rẹn avbe gha wẹ. Iran wẹ o. Osanobua wa mwẹ ne I ye na o. I ma ghe rriọ ye o, I ghe ru. E o. Ọ i vbe ye na. Orhiọn gue wẹ. Wẹ a yẹn gbe, a yẹn gbe, yẹn gbe mẹ, yẹn gbe, wọkọ wọkọ na o, yẹn gbe mẹ, ragua, ragua. Ah, u ma vbe ni wẹ ya lele uwẹ, ọ si ọmwa da biẹ, ne ọ ghe ọmwa da a khu ọmọ na. Yẹn gbe, ọ kẹkẹrẹ, ọ kẹkẹrẹ. Yẹn gbe mẹ. Ọma, ọma ide, ide, awa. Ẹ ti mọ gẹrẹ na. Ọ wa ya khọ ni. Awa, ọ ti mọ gẹrẹ gha wa. Ọ wa ya khọ, ẹgiẹgiẹ, ẹgiẹgiẹ lue, lue, lue. Na nuan. Yẹn gbe, yẹn gbe, yẹn gbe, yẹn gbe mẹ, yẹn gbe mẹ, yẹn gbe mẹ. Ọ ghe ne tu gberra nẹ, a, uwẹ ne emwa do vba wẹ gine emwa. Awa. Yẹn gbe mẹ, okẹtin yẹn gbe mẹ. Khian, khian. Ọ ta kẹrẹ, gu wọ mọ, gu wọ mọ. Yẹn gbe mẹ, yẹn gbe, yẹn gbe, yẹn gbe. Ọ kẹkẹrẹ, ọ kẹkẹrẹ. Ọ kẹkẹrẹ, ọ kẹkẹrẹ. Yẹn gbe, yẹn gbe, yẹn gbe, yẹn gbe. Ẹhẹn, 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 ẹhẹn. Ọ kẹkẹrẹ. Yẹn gbe, gu wọ mọ, gu wọ mọ, gu wọ mọ. Awa, gu wọ mọ, gu wọ mọ. Ọmọ dene, ọmọ dene. Yẹn gbe, yẹn gbe. Abiẹnẹ. Ide, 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 ide. Tota se, tota se. Abiẹ, abiẹ, abiẹ. Osa wẹ sẹ, tota se, tota se. Ide ma, ide, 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 ide. Osa wẹ sẹ. Ighọghọ o, ighọghọ sọ vbe owa o. Ighọghọ o, ighọghọ o, ọmọ sọ vbe owa. Ọmọ sọ vbe owa o. Ighọghọ o, okhuo, ighọghọ o, ọvbokhan mwẹ biẹ mẹ o. Ighọghọ o, ighọghọ o. Erriọ nọ ra mwẹ. Gẹ, na sọn a dee. Ẹ i ma ke fuẹn. Arusẹ ọ na do tie mwẹ, ghi rẹn ho ne irẹn miẹn mwẹ. I vbe rhulẹ a khian, vbe rhulẹ a die owa. Ọtẹn mwẹ, ẹ ne kherhe, a ke do miẹn wẹẹ, ọ do biẹ owiẹ na. Uyi ọghosa. Oghọghọ ye. Uyi ọghosa. Oghọghọ nọ, oghọghọ ne ima ye, oghọghọ ma ye. Oghọghọ nọ, oghọghọ ne ima ye, oghọghọ ma ye. Oghọghọ nọ, oghọghọ ma ye. Oghọghọ nọ, oghọghọ ma ye. Siwo, siwo. Siwo. Sẹvbe Iyadima. Ọkhọrọ. Ọkhọrọ nọ. Ẹ nọ. Erriọ nọ. Vbene Osa khare, erriọ ye. Tota, ye unu mwẹ wan yọn. Gẹre. Okhuo biẹ miẹn ọmọ mu. Eo! De emwi ne iran di? Uhọn nia. Iran nẹ. Eo! Awa wo ka biẹ. Ọ biẹ re. Osa wẹ sẹ o. Na sọ ade ye. Ẹ i ma ke khọn. Eo! Osa wẹ sẹ. I do ghẹ na wẹ emwi hia ya ita. Ne iran do ya vbe agha orhiọn. Utie mwẹ, utie mwẹ ovbi mwẹ, iran vbo nia. Iran rọ ghi yi tuan, ma eso wa, ma eso wa, ma eso wa. Oghọghọ ye, oghọghọ ne ima ye, oghọghọ ma ye, oghọghọ ye, oghọghọ ne ima ye. Oghọghọ ye, oghọghọ ye. Ọghan ne uwa. Vbọ sẹ wa ghọghọ ba? Ọ sẹ wo khan biẹ owiẹ na. Wẹ kue ne ọ hẹ biẹ. Iviẹnva. Iviẹnva. Gare. Wan yọn, ẹdẹ nẹ na nọ. Oghọghọ la mwẹ owa. Emwi ne ọ khẹke, I ma ya khuẹrhẹ, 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 khuẹrhẹ. Ma ghọghọ. Ọ wẹ iviẹnva ọvbokhan biẹ. Ẹ i mẹ ghọghọ yi sin. I wẹ ọvbokhan mwẹ biẹ ẹre. Ọnii nọ re wẹ, oghọghọ eva, ẹ i mẹ i ghọghọ na. Ẹko mwẹ vuọn ne ọ ghọghọ. Sati. Ọ wẹ iviẹnva. Iviẹnva. Osati, ọ sẹ mwẹ. Ọnii wẹ wẹ khin vbe ẹvbo na. Wẹ kue ye rre gha iviẹnva vbe ẹvbo na. Iviẹnva. I ma wa ẹvbo otọ na. Wẹ kue ye rre. Ah. Ah. Oh! Iwu! Na die Sati gha o. Kele. Kele ghe o. Iwi! Iwi! Oh! Ọghe mwẹ fo. Iviẹnva. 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 Iviẹn eva, iviẹn eva, iviẹn eva, iviẹn eva. Ọtẹn mwẹ ghẹ Osaẹtin, ọbokhian. Ne wan wa dọmọ. Ma nẹ ẹvbo, ọ gie na tie wẹ. Rhunmwuda, ma ho ne oghọghọ gha rrie igie owa ruẹ, ẹ i ma tie wẹ ba. Emwi ne ọ yọ ni khare wẹ ne I wa gbe ọrriẹ ma ruẹ. Ọ kẹke ne u le emwa na rẹn wẹ emọ na guan kan na, a khian ye iran zẹ ẹse ye ọtẹn na. Ẹko na mi na gu ẹn nẹdẹ. Ya i gu ẹn. Ne I wan wa dọmọ. Na ta na, ẹ i te ima rẹn. Irẹn, sokpan, vbe ọ ghi mẹ, mẹ i ke te ho wẹẹ a fi ẹe werriẹ nẹ ke ẹghẹ ya dee. Rhunmwuda, ke ne imẹ ya wan sẹ nian, I ma werriegbe hin fi akpa ẹre ra eke ne ọ na sunu, ra ọghe ọmwaikọmwa ne ọ sunu da. Ọnii ọ ya mwẹ ro wẹẹ a fi ẹe werriẹ nẹ. Erriọ nọ. Ọ ma te ku igho ọmọ na. U ghẹ re, ne a ya miẹn ighẹ ọ rhe do wan zẹ nian, ọ ma te gbe bibi eva vbe ẹghẹ re do fi vbe ẹghẹ na na. A sẹ ne ọ na ro wẹ ọ gha kẹ, ọ gha fi werriẹ nẹ. Ọ ma fi werriẹ ro mwẹ. Iye ni wa ye rrọọ kankankan. Ọ wa ye rrọọ. Ọ gha kẹ, erha gha vbe, efian vberriọ vbe ma ruẹn wẹ, iji vberriọ ọghọ rre otọ. A ma tama ruẹn. Ọnii ro ghe gie mwa. Ẹ nọ, vbe u ghi rẹn nẹ. Ọ mwẹ wa ghẹ, evba gha ru, ẹ gha gha ru. Ẹ nọ gie mwa, wa tọ kpẹre. A khian do wẹ ọkpa fi ye ẹvbo na werriẹ. Ẹ o, a gha ru ọ mwẹ, ma họn, a gha ru ẹ. A gha ru ẹ. Larre ye ọtẹn mwẹ, uwẹ emwi ma na ẹvbo khare. Irẹn mwẹ ne uwa khare. A ma ni wan ya sẹ eke ni dia. Wa ko. A gha bibi eva vbe ẹvbo ta ye erha. Emwa sẹ mwẹ do miẹn ọta na, ọre ne ọ kan ne ẹvbo khare na wẹẹ, a ya mwẹ ọmọ ivbi eva ne ọ vbe dadiẹ ya fi ohan ne ẹbọ. Iye, egbe hia wa wọ mwẹ, I ma rẹn vbe a ru hẹ. Ovbi mwẹ, a rẹn vbene a wẹẹ, rhunmwuda iyi na, ọ kpẹ ne ọ ke a rre otọ. Kevbe ne a ya bu agbọn tua agbọn a dee, tẹlẹtẹlẹ a dee, ẹ yi nẹ ke a rre otọ. A khian lẹgbe wẹ fian werriẹ ọvbehe, ọnii, ọ sunu vbe ẹghẹghẹ rre erha, ọ ye vbe sunu dee, a gha bibi eva, a ya fi ohan vbene a wẹ rria wẹ. Emwi ọkpa ne imẹ bẹghe vbe ovbi mwẹ wẹ ne a la erhunmwu ne Osanobua ne ọ rhie ọkpa guẹ, ọnii vbe rre ọ vbe guẹ dia. Ovbi mwẹ, ẹ i ro iro, ẹ ro ẹgbe. Ẹ ro ẹgbe. I gha do ro oya ne ima vbe ọvbokhan mwẹ ye emwi emọ ne ọ biẹlẹ na, te ọ kakabọ da mwẹ. Rhunmwuda, a ke do miẹn wẹẹ ọ biẹlẹ emọ na, ọ viọ egbe ẹre, ọ lọghọ ẹre, a ke do miẹn wẹẹ ọ biẹlẹ emọ ne ọ biẹlẹ na. Osanobua ya gbe mwẹ orhu. Ne ẹvbo ghi kha nian wẹẹ a ya zẹ ẹse. Ovbi mwẹ yẹn, iye ọmọ mẹ, mẹ ọ biẹ, iye obalọ na miẹn vbe egbe ọnọ ọmọ. Ovbi mwẹ lahọ, zẹgbe, zẹgbe, zẹgbe ne ọ kpọ khian nọ. Sokpan Osanobua ghi ọ rhie rhie ọmọ vbe rre. Ẹ wẹ Edosa, emwi miẹn ọmwa ta nọ. Tọghe nọ kpo. Iran wẹ khian ivbi eva ne ọ tọn biẹ ẹghẹ ne epa ya fian nẹ kpo. Ọse mwẹ, vbene uwẹ rẹn na, erriọ ima ya rẹn. Iran vbe khian. A gele wẹ emwi ne a ma miẹn na khian sẹ evba. Ivbi eva o. Uwa hian iran fian nẹ ẹbọ. Dosa. Arọkpa nọ na sunu da ne khian mu ẹre o. Dosa! Dosa! Koyo. Ivbi ẹvbo, ivbi ẹvbo. Ya rre owa, ya rre owa. Ivbi ẹvbo. Kọ. Kọ. Ya rre owa. Ya rre owa. Ya rre owa. Igho wẹ, wa ya fian wan ẹbọ. Ẹmwata nọ. Ẹmwata gele nọ. Ẹmwata nọ. Ẹmwata nọ. Ẹmwata gele nọ. Dosa. Baba, ije, ebo wo vbe na. Ọ te sẹ ne ghi miẹn fan. Ọ wa kuọ vbe na. Amẹ, a i do a gbe ya wọn. Iyo. Ọ ghi sẹtin yọ rre nẹ, ọ wẹ irẹn họn ima vbe Dosa guan. Ne ọ ya ka mwẹ emwi ifa ne ọ biẹ. Ne irẹn ya zẹ ẹse ne ẹbọ. Ẹ ne kherhe, ọ te wa khufu nẹ. Egbe wa wọn mwẹ baba. Ọ dọmwa, ọ kakabọ dọmwa ta ruẹ. Emwi ne a kakabọ ru owa na ru ẹse dugun. Ọmọ ne ọ biẹ, a wa ya fi ọmwa ne egbe ẹbọ. Ọ dọmwa kakabọ, dọmwa sẹ ugboloko, egbe vberriọ na rẹn, kẹghẹ kẹghẹ ne u ya ru okan rẹn, ẹ i re emwi ne ọ khian sẹtin mianmian. Irẹn tọ na. Vbọzẹ ne a na si ẹvbo do yi? Ọmwa ye mu ọmọ ọkpa, a kia gba kia wọ ne okhuo ya mwa biẹ ọmọ ẹlẹ ẹko, ọ si ẹlẹ ẹgbo, ọ si ẹlẹ ogo, ọ do biẹ, a wẹ ne a ya fi ọmwa ne ẹbọ, a na ya zẹ ẹse ne ẹbọ. Okiekie gha ghi rre, a ma i wẹ eva, eva ho. A wẹ ne a biẹ ọe, u ka biẹ ọkpa. A wẹ ọ mudia, ọ ye ke ọkpa. Obalọ ne ọ rre evba, obalọ eva ni. Emwi ne a mianmian nọ, obalọ eva ni. Ha, ivbi Ẹdo ya kpe itan. Ọ wẹ ukọ ne ọ zuọ wẹ ihu iran gbe, ighẹ irẹn. Ekan na gbe rua na gbe. Ọ na kakabọ da mwẹ sẹ vbe ikhuo ọkpa ma ya khin. A i rre họn ghe ovbi ọkhan nọ, ọkpa ma ya khin. Rhunmwuda erriọ gha ye mwẹ, ọ zọlọ ya gbe iye owo. Erriọ gha ye mwẹ, ọ zọlọ ya gbe iye owo. Ẹ o, ije, nene emwi ga fi werriẹ. Ivbi eva, ọ wa gbe afian ne ẹbọ. De na fi werriẹ, mẹ gha ti ya fi werriẹ a? Mẹ gha mẹ ti ya fi werriẹ. Oghẹ nia. Iran ghi mwẹ erha nia, iran ghi mwẹ ye. Iran vbe ọtiọnrẹn ni ọkpa, ọ i fẹko vbe si egbe obọ vbe khian. Ọ na na do sunu da ẹre na. Ighẹ rrọọ ne khian ya. Wa da mwẹ ni, iran to wan. Iran eva ni ọkpa, ọ i ko si egbe iran khian. A te vbe do biẹ ọmọ nian, a vbe biẹ eva. Ne iran vbe ya werriegbe a bun yọ. A na wa do fian iran fua nian, wa da, a ya zẹ ẹse ne ẹbọ. Wẹ vbe miẹn egbọ na vbe vẹ. Di, Osanobua nẹ gie sunu da mwẹ o, di mẹ nọ, I wa fi agbọn ye otọ. Awa, ẹse da wẹ. Irẹn kpẹgbe. Ẹse da wẹ o. Irẹn kpẹgbe. Ọ ma ghi fian ọmọ nẹ. Ọmọ ni sẹ usẹ yi, I mu ẹko lẹgbo, I mu ẹko logo, ya rrie ugbo, I mu ẹko gha khian, ya dee mu ẹko gha khian. Ẹdẹ ne I biẹ obalọ, ma miẹn ne ọ do gu mwẹ, ọdọ ne ọ mu ẹko mẹ, ma gu mwẹ miẹn obalọ ni. Keke gha rre, a do wẹ ne a ya zẹ ẹse ne ẹbọ. I wa ọkhọ o. I mwẹ uhunmwu ne a ya mu agbọn ekhua. Ẹghẹ ọkpa rrọọ ne iran khian ya ruẹ, wẹ vbe osa mẹ mẹ, wẹ vbe orhiọn uwerẹn mẹ, tota vba ni, kpaegbe vba, mudia vba ni, kẹghẹ kẹghẹ ne u ya ye ne na rre. Emwi si vbe ẹkoko udu wẹ ọmwa na ghi rrọọ ne a gie uhunmwu. Na mwẹ, emwi ne uwa ru nọ, ne uwa ya gu enogie ziro, ne a fi iyi na werriẹ, ne a ghẹ do miẹn ighẹ ẹvbo do vẹ kua vbe ẹvbo na. Ẹ gia fi werriẹ, Iyi a gha vbe otọ nọ, iyi ne ima do gha vbe otọ nọ. Emwi ọkpa rrọọ na i sẹtin a fi ẹvbo rriẹ. Ọnii rhie ma nian ghẹ, ọ gha vbe sunu gbe ovbi enogie, erriọ a vbe wẹ. Erriọ wa wẹ zẹ. Ima do vba wẹ ererere ima. Iran wẹ, iran lele iyi na. Ima khian vbe sia ni vi vi ima. Orhiọn ọkpa rrọọ ne ọ khian sa ba fi ẹvbo rriẹ. Udazi. Ẹ ma ẹvbo a vẹlẹ kua. Osanobua, vbene ivbi mẹ je, a na wa miẹn vberriọ ni, wa ko ilẹ hin ẹvbo na rre. Ẹ i mẹ mwẹ o, imẹ na mu agbọn. I wa momo ye koloki, agbọn wa do zẹ ivbi obọ yọ mwẹ egbe. Iye, eo, iye, eo. Ọnise, I ghi viẹ. I ghi viẹ. Ne I ghẹ ghi viẹ. Ne I ghẹ ghi viẹ ne mwẹ. Iran te wo sa vbiẹ o, iran te wo sa vbiẹ. Sa vbiẹ. Sokpan ọkpa ne imẹ ghi rẹn, a deghẹ erriọ Osa khare, ọ khian ọkpa. Deghẹ erriọ enikaro vbe kha, ọ vbe ma o. Osa kpa rẹn ne ọ ya kọn gha miẹn owo. Osa kpa rẹn ne ọ ya kọn gha miẹn owo. Vbene ima sẹ usẹsẹ egbe emọ na, a? Ivbi okhian wa nọ. Erriọ agbọn ye a. Erriọ agbọn ye a. Oghe, ma mwẹ ọra, ma wu iye, ma mwẹ emọ, mẹ te mwẹ te biẹlẹ, igho ma vbe gu usun nẹ. A wẹ te a vbe viọ, a ya fi emwa nẹ ẹbọ. Vbe na gu emwi na? Erriọ emwi ye. Erriọ ye vbe agbọn. Ọ da mwẹ. Ọbalọ. Iran te wo sa vbiẹ o. Awa, Osa vbiẹ. Imẹ to vbiẹ vbe egbe imẹ. Imẹ to vbiẹ nẹ o. Emọ ye mose mose vbe owa. Emọ ye mose mose vbe owa. Erha ọmọ, ẹ ma ne ọ tọn mwa. Erha ọmọ, ẹ ma ne ọ tọn mwa rhunmwuda emwa dan ra agbọn ma rẹn usẹ na sẹ ye ẹmwẹ ọmọ. Lahọ, mu orhiọn sotọ, mu orhiọn sotọ, lahọ. Ẹ ghi viẹ, ẹ ghi viẹ, ẹ ghi viẹ. Ina khuan emwi na. Wa oyo oyo. Egbe na wọ mwẹ. Sẹ, na wẹ ye ru nẹ ya. Wẹ ye ru yo. Ma ghi ogbẹtin. Sẹ ma. A gbe okpia ya khuẹ, ma ke ne ọ gha kẹ na wa viẹ. Sẹ ma. Sẹ ma. Mi nu sa ti. Ogie ma, ogie ma, I wa viọ emọ na guẹ. Enu gha iye ya ru, ne wa iye ya ru ẹ. Rhunmwuda egbe wọ mwẹ nẹ, egbe mwẹ yọn. Ọpọlọ mwẹ bu gbe, ogie ma, I ghi sẹtin, I ghi sẹtin. Ẹrriọ yọ. Ẹrriọ. Ẹ o. Ẹ danmwẹ. Ghẹre, ovẹn. Deghẹ vbe ọ gha kun mwẹ ru ẹre, I gha ru ẹre. Ọ keghi rrọọ nẹ vbe iye ni karo. Ẹhẹn, zẹ ne I na mwẹ obọ vbọ. A ya fi werriẹ ẹre. Ọkpa nọ ovẹn. Ọ ma he sẹ, ẹ gha sẹ, a gha nẹ ẹmwẹ ruẹn ne u viọ emọ na rre. Ma họn. Enikaro rhie emọ na gi mẹ. Enikaro rhie emọ na gi mẹ. I ma zẹ ivbi ẹtọ vbe rhie. Dagha na miẹn nẹ na. Ogie ma wa miẹn ne u ya ru. Ogie ma, mẹ ghi sẹtin nẹ na. Ẹrriọ. Mẹ ghi sẹtin nẹ na. Ẹrriọ. Ẹrriọ vẹ. U ma na viọ emọ na vbene I viọ iran rre na. I gha lẹ ẹvbo na rre. Ọ ghẹ yi. Iran gu ta yi. Ẹ ye evba. Ẹ da wẹ ghe o mwẹ. Uwa na vanvan yan ruẹn ra? Ne I khama ruẹn ra ni guẹre. U na mianmian yin mwẹ, viọ emọ na lẹ egbo. Vbene u ya yan ni, ẹ ra van ya de yan ruẹn. Ke uwẹ ke emọ na, agborọ wa ya gha rrọọ, ne a ya miẹn vberriọ o mwẹ. Mwẹ ziengbe, ọkpọkpa ne enikaro wa gha ibiẹ. U gha biẹ ye, u gha biẹ vẹn owa owa. Ma họn, ọghe ne ọ sunu na nian, ne u mẹ khan. Ma họn mwẹ, ẹyin mwẹ, ẹ ba mwẹ madam, wẹ ye tua kparo, ẹ da mwẹ, ma họn mwẹ. Mẹ sẹ emwa ne ọ dẹmwẹ ma miẹn uwẹ, u ya vbe do ẹre. Emwi ne I te rre ba, I na wẹẹ, mẹ wa rrie ugbo. I ghi ghe ghe okpẹ. Basaiti. Eh? U wa rre emwa. Eloghe ne ogie gberra ban. Ọvbokhan wa viẹ ọdefianmwẹ otọ, ọ wẹ irẹn ghi sẹtin ne enogie viọ emọ, enogie rinmwian evba, ọ ma rẹn. Uwa, emi mẹ gu rre owa, de te u gha bu ẹre yo. Ẹmwata. Wẹ wẹ ne ọ viọ khian. Amen. Ayi mi gbe rẹ. I ghe ghe wẹ ne ọ viọ emọ rrie ọghe enogie. Wa ghi ye wọn. Wa ghi sẹ evba. Na bi Osa ẹtin gha o. A gha miẹn evba. Imẹ ke ni rhie, imẹ ma na, imẹ ke ni rhie. Ogie mwa tọ kpẹre. Ogie mwa tọ kpẹre. Gha mọ. Ọre. Mọmọ mi. Asapala yọ mwẹ gbe. Ina wẹ ni wa viọ ghi ogie mwa ne wa viọ. I ghi sẹtin egbe mwẹ gbe mwẹ. Uwẹ yẹn. Iyọmọ, la yẹn khuọrre, la họ wowo. Ọkhọ, ọkhọ. Ikpa. Ikpa kẹ egu wẹ ma wọn na. Rhunmwuda ọnii, ne ọ khian ru na, ne ọ na wẹ khian viọ emọ lẹ na, ẹghẹ danmwẹ ọẹn. Ne a va ghẹ ya de yan irẹn khẹ emọ. Enọ ya van de yan irẹn vbe emọ nian. Emọ na gha rrie, ẹmwata nọ. Irẹn ghi vbe do lele iran. Ọ ke nuẹn, wẹ ghẹ vbene irẹn na rre agbọn nian, ọkpọkpa ne enikaro wa gha ibiẹ ye owa. Ọ gha biẹlẹ ye owa, owa ruẹ ghi vọn. Sokpan gha lele emọ na nian, wẹ gha ye miẹn mwẹ ra? Emọ ghi la, amwẹ ghi vbe lele iran ra? Ma yọ mọ la, gọdafọn aro. U gia rrie owa. U gia rrie ne owa zodo gbe. Ma họn. Họn, gọdafọn aro ne u gia kpa. Gia rrie owa họn. Ẹ la ye owa. Ee. Oko. Oko. Oko dua. Oko dua o. A gha bibi eva vbe ẹvbo ta ye erha. Enogie a tọ kpẹre. Ogie na nẹ ẹmwẹ. Ẹmwata nọ, ghi mẹ ogie na tie ruẹ. Ẹmwẹ ivbi eva na biẹ na, ne iran da biẹ vbe ẹvbo ekha. Iye iran, ọ viọ emọ ni rre, ọ viọ iran rrie emwa hẹ. I ghẹ ghẹ ẹre o. Vbọ ru, a wẹ mwẹ, irẹn vbe iran rre nẹ, ne a ya iran ru evba ye iran iro zẹ vbe time. Na wẹ na, na wẹ o, na wẹ ọ ma he sẹ, na wẹ ọ ma he sẹ, ọ gha vbe sẹ, ma na vbo, ọ khian nẹ ẹmwẹ ọnrẹn, wẹ re ne ọ gha dee. Ọ na wẹ vberriọ nọ. Ọ wẹẹ, irẹn na khọ ọmwa, gha ma ye iran ru evba ru, iran gha viọ iran lẹ ye ẹvbo na rre. Ọ wẹ ọtuẹ o, ẹmwẹ hẹ. Ọ na wẹ mwẹ rhunmwuda ọvburri, ọ ghi rẹn dọ ghi rẹn nẹ. Ne a ya guan na, ọ do rre, ọ rre. Ẹ na wẹ la rre ko. Gha vbọ rọ. I na wẹ vbe ivbi eva na, a rẹn wa ya ta emwi iran hẹ. I na do gu ẹguae mwẹ ya fẹ vbene ọ kere ne ọ gha ye. Irẹn, ọ ghi rhie mwẹ, I ladian mwa, ne ọ zẹ ghi iran kpa. Wa tọ kpẹ ogie. Mo wẹ, ọ ghi ya mwẹ nẹ mwẹ. Wa tọ kpẹ ogie mwa. Ẹzẹdẹ mwẹ mọ a yeye. Rhunmwuda wẹ, ẹ gi ima vbe uwẹ ta, ẹghẹ ne a khian ya lu ibiẹka ni. I gha re o. Wẹ rẹn wẹ khian gi ima vbe uwẹ ta. Emwi ne enikaro khare, ẹ ra khian rhie obọ lele. Iye ẹvbo na nọ dẹdẹdẹ, wa gha biẹ egbe mọ vberriọ, enikaro khẹ ẹghẹ ne a khian ya lu iran, ẹ gi ima rẹn wẹ ta. Ọghe ne ọ kan ne ọ na wẹ irẹn khian viọ emọ ni lẹ. Wẹ gie udu ẹdẹ khu uwẹ yọ ni. Wẹ rẹn wẹ a fi obọ yọ ni, sama miẹn emwi ne ọ wia rrie la. Ne irẹn na zọ ẹvbo iro ni yeye ra, ọ ke zọ ẹvbo iro, wẹ ne ọ lu ẹwaẹn, ne ẹ gie enikaro gie emwi ne ọ ma khọn rẹn. Erriọ. A fi egbe werriẹ gba ẹgbọgban, ikebe ọ ke iyeke. Erriọ nọ. A fi obọ yọ ni, sama miẹn emwi ne ọ wia rrie ladian. Ogie mwa, wa wẹ, tama vberriọ wẹ ọ ma he sẹ ẹghẹ ne enikaro kha wa ya lu ẹre. Erriọ. A sẹ ẹghẹ nẹ, a gha lu emọ ni. A sẹ ẹguae. Iran rẹn, iran rhie ekhọe, iran rhie ekhọe. Erriọ nọ yi, erriọ nọ yi. Ah, kọ mẹ. Ah, ọ dua. Ọ ye miẹn bọla. Agbọn khian ghi mwẹ obọ, miẹn mwẹ emọ, emọ ni biẹlẹ. Ma rẹn vbene a ya dee, ma ghi Bun gbe o, a sẹtin ta. Oya na, e ye mwẹ ọmọ, bun gbe o, a sẹtin ta. Ọvbokhan mwẹ, a rre nẹ, Isakpa rinmwian, rhunmwuda ẹmwẹ agbọn na, iziengbe nọ, ima ziengbe nọ, ọni sẹ gie ima la owa. Evba ọ ya mwẹ mu obọ tie uwa, ẹre na khin. Erha emwa sin, ighẹ wa, wa ye emọ ni winna, ẹko ya kika obọ sẹ ọmọ yẹn, vbene wa ya iye iran winna. Ẹ i te uwa ba na wẹ ne ekpọnmwẹ uwa yọ. Rhunmwuda ẹdẹ ọvbehe, wa bu khian. Ogie mwa tọ kpẹre. Ọtẹn mwẹ ke ogie aro. Ovbi na fian wẹ vbe diko ne ọ gberra. Ẹ na wa mu rre. Nena yọn wo. Vbọ vbe kan, vbe uhi kan, emwa yọn do kan ẹmwẹ ne ogie mwa ta na. Ọ ma, ogie mwẹ wa tọ kpẹre. Ẹvbo mwẹ wa ya wa wẹ ẹse. Ẹmwata gele ne ọ gha fian vbe ori, sokpan, vbene I te ruẹ yi, emwi ma he de yọ vberriọ. Ne a lahọ, ọ keke ma ya fi ẹdẹ iko ne ọ dọlegbe dee, ne ọ rhirhi sẹ obọ vbọ, I ra ru ẹmwẹ ne ọ fian vbe ori. A wa wa. Wa tọ kpẹre. A wa wa. Ẹko bọbọ. Ẹ ta vberriọ rre. De wẹ ma rẹn, ayọn uwẹ ma ya fẹ ya ye odẹ ne ma ya sẹ ọyẹn gba dẹdẹ na. Iwinna ẹre ma winna sin. Ẹ nọ. A na wẹ ma siko nẹ, wẹ, iwinna fi wẹ mu rre nẹ, a ya sẹ ọyẹn gbe ma. Ẹ, uwẹ dẹ yọ ye ẹgbẹrẹ na ye. La wa, la o ya mu ayọn ni ma da. Ayọn ni ma na rre, ke ma, ayọn ni ma na rre dẹ nẹ, ma kpa iko na rre. Ẹghẹ wa nọ zẹ. Ko na. Ogie mwa tọ kpẹre. Ẹ o, la rre ogie eva mwẹ. Vbọ na wa miẹn kugba kẹghẹ, ẹ nẹghẹ ne ẹmwẹ wẹ ya, nọ ya guọghọ ọmwa o. Ẹrọ, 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 ọ wa tu. Iko na na ya fian wẹ ayọn na, eba ye nọ. A na do miẹn wẹ ẹdẹ nẹ na, u vbe rre na, ẹ vbe rrọọ, ẹ rrọọ. Di igho egue wẹ ogie eva mwẹ, I ra mọmọ ne u do ya dẹ ayọn mu adiko na vbe ẹdẹ nẹ na. Ẹrọ, ẹrọ. Ogie mwa tọ kpẹre. A i vbe tọ na rre rre. U wa kpaegbe nian, u ya mu ayọn ne u ya mu rre. Enu mu na mu ayọn ni rre, emwi ọvbehe i rrọọ na kha mwa. A ma zẹdẹ miẹn ne ọ furre vbe. Ma khẹ ruẹ te vbe ghe na vbe yan yan vberriọ yi. Na khin na iguọ mwẹ ginna otọ. Ọ dia wẹ, ne ogie a tọ kpẹre. Ibiẹka ya guan nẹ, I khian guan. Now, vbene ẹvbo na yi na, ma, ọ kha sẹ vbọ. Right, ẹko gia wẹ. Avbe ayan. Eh? Do ma danmwẹ ibiẹka na. Ma wẹ ne ogie dọlọ ẹvbo yi. Ọmọ yẹn. Ọmọ yẹn ne u gha gia da rrie akpọ. Oh, move. Ana ba ẹmwẹ wẹ. Ogie wẹ move. Ma nọ vbe ye ne ma nọ rọ ya mu ẹria. A ghi ibiẹka ma. Ẹ ghi ibiẹka do khuọ kpẹ yan mwẹ. Move. Ibiẹka wa gue. Enogie wẹ vbe gue. Wa ghẹ ẹvbo. Uko. Ọmọ na. Ẹghẹ ọkpa ẹrọ ne emwi ya degbe ne ọ ya zọ vbene ọ khẹke. Ẹrọ, ẹrọ. A ma zẹdẹ gha ibọn mwẹ egbe, uwu emwi ọdafẹn. Usẹ na, ẹre abọ yan mwẹ ẹkun rre. Ọ na wa te ẹrọ ẹrọ na. Wa ya wẹ ẹse, mẹ wa ya ye ye. Mọ mu wa. Ẹ nọ gie mwa. I mọ mi igho ya dọ. Yo otọ. Ah. U gbe ikuẹ mwẹ gbe. Ẹ ba wẹ wẹ. Ẹ mu yo gie mwa hu. Ẹ ghe kue mu rre. Ẹ i te mu ẹwẹ na, vbene a ma da. Wẹ wo, mu ayọn na, ne u gie ogie mwa ni ru. Ẹ na gbọn ama mwẹ gbọn. Isẹ. Wa ye ọkpa otọ ama nu. Isẹ. Wa ye eva otọ ama nu. Isẹ. Ọba tọ kpẹ o. Igho wa gu ẹmwẹ kpo. Igho wa gu ẹmwẹ kpo. Igho fi bu igho ni, igho ni da yọ ni ma, ọ na khian mwẹ. Ne dia ma, ọ ghẹ wa lu sobu gai. A na vbe khian. Ọ ghẹ na igho ni, ọ na gu ọghẹ asi mi igho ni. Gu kẹ wẹ, ọ miẹn ọghẹ ni igho. Igho ni wa gu ẹmwẹ kpo. Da yọ ni, a na fi wẹ da dẹrẹ, igho dẹrẹ ni, ọ khian mwẹ. Igho ma dan nọ. Wẹ wẹ yi yin mẹ nẹ. I na wẹ ayọn na vbe na, I na wẹ ẹgbora na. Ẹgbora. Ẹgbora. Kakabọ. Tọ muẹn rre. Ọ muẹn rre. Emwi da rria vbe agbọn. N da ẹre nọ. Otọ nia. U ma miẹn wẹ ọghe oko na ghe, ekhọe ọkpa. Ẹhẹn. Ẹdẹrriọ. Irẹn i zẹ yan mwẹ vbe Iguanogie. Ọ wa gha miẹn wẹ a na kpari nẹ la vbe na. Ọ wẹ tie wa ye uhunmwu khiọe. Ayọn, ayọn, a ma mu ayọn ni rre ghẹ oghe nọ. Ghẹ vbe ẹmwẹ giata. Ọ ghi sẹ egbe owẹ nian, uwu mwẹ, ọ sẹ ọmwa vbe uwa, a na rhie ni, uwa khian, uwa gẹgẹgẹgẹgẹ. A i fi wẹ igho ni, fi wẹ emwi nian, rhie igho rre nian, uwu mu igho ya dẹ. Ne ọ rhie, ne ọ rhie mẹ. Ah, ọ khin. Ne na yan rhiẹnrhiẹn. Ajuagbe, ajuagbe, ajuagbe. Wẹ ka sẹ ọe. Wẹ ka sẹ ọe. Ogie mwa, u gha tọ kpẹre. Ogie ni mose. Ọ ya mu egbe. Ko yọ. Mẹ ogie na tie ruẹ. I gha ho nẹ, ne u tie avbe igbama. Wẹ ne hia ladian vbe owiẹ na khuẹ. Mẹ họn, baba. Wa si orhulẹ vbe ovbi ne ọ khẹke. Wẹ ne hia ladian. Wẹ ne iran ya gbun ghe. Ma họn, ọ gha ya ghi asọn ghi ne ukpo. Ọ ghi asọn ghe ukpo. Wẹ ne iran ya gbun. Ma họn, ẹ i te ruẹ ba. Wẹ ne rhọkpa ghẹ ye ukpẹdẹ na khuẹ. Wẹ rhọkpa ghẹ ye ogo. Ogie, wa tọ kpẹre. Ẹ i te ruẹ ba. Ogie ni mose. Iya u vbe nu khae. Oya ma mẹ. Lọmọ aba. Oya ma mẹ. Ẹhẹn. Ama. Ẹ ya dọlẹ. Ẹdẹ na khuẹ, owiẹ fio, ogie mwa wẹ ne ima ya ladian o, ghe igbodẹ ehọ vbe ẹdẹ na khuẹ. Ne ọ họn, ọ tama ne ọ ma họn o, ne ọ họn ne ọ ma vbe, uyi guẹ o. Ẹgbẹn wẹ rọdọ. Ẹdọsẹ ma khin te wa do gbe ọkhọ. Gẹgẹ ne ọ wẹ la. Ọlọghọ wẹ, uwẹ sua. Vbe uwẹ, I wẹ keke ne egbe wẹ la wa gheghe tie ẹbọ mẹ. Sẹki, mẹ tie ẹbọ na. A u khin, a u wẹ. Sẹki. Uwẹ mẹ mẹ a? A ma gbẹn nọ, wa sikiri, I wa kalọ. Iya. Kalọ mẹ. Wa gbinna, wa gbinna. Wa gbinna. Erriọ rriọ wa za o. Kugba kevbe ne ọ rhie iwinna ẹvbo, erriọ rriọ za o. I ma rẹn o. Ẹ de ti do si gbọn mẹ ma rẹn. Ọ nọ si ebe. Wa ma dẹgẹ mẹ. Wa ma dẹgẹ mẹ. Wa wu, wa wu. Wa wu. Wa wu. Wa ma dẹgẹ mẹ. Gbẹjẹ mẹ. Ọsẹ, ọsẹ, ọsẹ. Ọsẹ. Gbẹjẹ mẹ. Ẹzẹ yọ ẹ. Iwinna wa, a do winna. Ọ lori wa ni, erriọ ọnọ ma vbe agbegbe ghe ba ghe. Wa ghe, wa ghe no gie emwi ne uwa ta na. I ma yọ ni dọlẹ gbe hẹ mu wa ba ke kpa. Wẹ ya mu. Emwi rọkpa, uwẹ emwi rọkpa. Uwẹ na uwẹ. Ya mu mẹ uwa bọ sọ yọ tọ. Ma uwẹ ma iye gbe. Bi ma igu winna winna okugbe. Iwọ bẹ sẹ, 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 ọdọ, ọdọ fi bẹ. Ma uwẹ ma iye gbe, ma igu winna winna okugbe. Wẹ ma kpa. Uwẹ ma iye gbe, ma igu winna. Ọni sẹ, ma yọ ni dọ egbe hẹ mu ba ke kpa. A na miẹn iwinna ẹvbo, a wẹ na do winna, iwinna ukpọdiọn muẹn. Ọ ma wa miẹn ukpọdiọn mu yan hu, wọ diẹn ne ogie. Wọ diẹn ne ogie. U ma miẹn orhiọn ya winna nian. Winna, ghẹ gbian na fian ghe eke ne u ye. Ugbọn mwẹ ni kpa mwa. Ẹbọ ni ne u tie mẹ, ne ọ gia nọ wẹ vbe iko. Hey. Wa ma fi ekọkpa, fi ekọkpa wa ni. Ẹ winna rre, ẹ winna rre, ya winna owẹ ba e. Iwinna rre, iwinna rre ọ muẹn. Ọ ma vbe ke na fian la mwa. Iye, uwa wa biẹ ẹgo, I kha, ide wa ba ye, ko kie de odi eke. Ọ na iwẹn, I ba so da ọdọ vẹ. Emwa na gbe wẹ la, emwa, emwa, emwa na gbe wẹ la. O ma dẹ ne egbe, my brother. Bra no sala. Geke na fian la mẹ ma. Ọ wẹ erin ẹgbẹn di ọgho mẹ. Wa ya gbẹn, wa ya gbẹn di ọgho mẹ, brother, la gu mẹ. Sẹ kama ro. Evba bọ la wẹ gbe. Ọbigọ na. Ọbigọ. Sagbọkan, iye gbe mẹ wẹ gba khian. Iye te la wẹ, ọsẹ, ọsẹ, ọsẹ. Uwẹ si ebia. Uwẹ ri. Ni iran na guan yọ nọ, vbe ọ lọgùn. Sagbọkan o. Uwẹ si ebia. Ọni sẹ, wẹ mẹ ọbùn. Ẹ di mẹ jọ wẹ. Ọni sẹ. Sẹ, ẹ mi ọkpọ ẹ. Ẹ? Ọ wẹrẹ wẹ. Ẹgbẹ, ẹmẹ wẹ, ẹmẹ wẹ. Wa gie ye kọkọ. Wa na wẹ wini wini ẹvbo nẹ. A wẹ na vbe fi wa ba tu na ẹko ya koko tu wẹ mẹ ghi rre owa. So, okay, u vbe rrie? Wa. Ẹghẹ mẹ sẹ ẹghẹ na le evbare. De vba ni le? Wa vbe mu vala vbe. Do enu mu vala, iwẹ hin na, iran ya vbe ya mu wẹ kpaegbe vbe otọ. I le mọ kpa, I le vbe ikpolo ikpọkpan. A do do rhie evba wẹ, okpia wẹ emwi, wẹ le evba. Uzua, I wa do nọ wẹ ne do le evba rrie egbe ọmọ. Ẹ i tie ẹbọ mẹ, la wa nọ le evba re. U ma miẹn, u ma miẹn, de ne u wa miẹn. Ye egbe wa wọn ni sọkẹn, ọ khian wa mu vala vbe ogia ma gie ogho na. I wẹ ne ọ le evba, ọ wa mwẹ egbe mwẹ emwa na. Uyo be va gunu. E na tama ọ na ru yọ. Iye okpia le evba re. Wa gbe fa gunu. De na mẹ kene rrie. Uzua. Egbe kọ na wẹ sọkẹn, de ne ọ lọ ugbẹ. Ọ ne ọ mu yan wẹ, u mwẹ. Ne ọ kue do a le evba ne uwẹ do a re. Esilo. Kpolo vbe ruẹsẹ. Ọ ma de yọ de guagua. La wọ ni wẹ ne a le evba. Iye ota sẹ ne ya le evba. Wa rhie awẹ gbọ. Ọ ye, obọ ne tikẹtikẹ ne ọ khian te fi ẹre nọ ọmwa na. Ẹmwẹ ọnọ ya winna vbe ọsugbo. Orhiọn rọ ya. Vbe le evba owa, ẹmwẹ ọnọ ya winna ọkpa. Ha! Ya ghe wẹ, ya ghe wẹ, wẹ erhu khian wa duẹ na khian. Nuna, nuna emwi orhiọn eso ya wẹ emwi rhọkpa kakakakaka. Wa mu vale lo khian. Iran mu ẹko ye obọ, e baba ma khu emwa na rre. Uwẹ wan dia. Areva. Wẹ ọna khian ya gu wọdọ. U gu wọdọ egbe nena. Ale mi ni ọkpa nọ sasu vbe gualọ a. Owi mama ta mẹ. Awo ọwẹ nọ ta. Gbogbo ọwẹ nọ ta. Ọ ghi mẹ twi sui la owo fi kere kere. Ah. Owo eva eha enẹ isẹn. Ọkpa eha. Ọkpa nọ. Ẹhẹn, a i ka oya. Ma ka fi, ma ka fi. Ma ka fi. Ni ma ka fi. Ma ka fi. Ma ka fi. Usi ne ghe, ya ghe, ya ghe. Usi, usi. Ukiri gbe. Awa, awa, mu ọkpọ ni abọ. Ya, mu ọkpọ ni mẹ vbe kene mẹ ye. Mẹ ra ghe dia. Ya, wa bia, a ghe dia, a ghe dia. Wa, na. Ẹko. Iyo, Tesi. Tesi. Hey, ọmọ baba jeba. Ibata bi ọkua. Wa kọ awẹ, awẹ mu mẹ gbọtọ. Ẹhẹn. De kibata. Mẹ ye jọ. Ọkpẹni ma kẹfẹ. Ọbọ kpa na wa. Aye. Mẹ wa sansan re. Aye zẹ vbe na. Ajo. Wa nene ajo, ajo. Wa la ọ. Wa rhie zẹ. Wa je ya ti ma vbe tọn. Da mẹ ma mẹ vbe owa. Uviọn gbe yọ sẹ, ọna mẹ ya ta mwẹ wẹ. Wa la ọ, uwẹ ne ọ wa sunu. Wa rẹn ghe ohu imẹ rre, ne imẹ zẹ igẹ ye owa ne I ya mu akhe do vbe owa. Ọ ma wẹ wa khian na rhunmwuda, I i dẹ mudia khẹ wẹ, wẹ iye mwẹ khọ gbe, ọ gha rre ẹnẹ ma na sa mẹ ye owa. Ọ gbe mu. Ya rre rre rre. Wa la ọ, wa la ọ, ma te papa. Ma khian zẹkpẹ, ma vbe Osasu rre, ma fi sẹ fo. Ọ ma wa mudia, ọ wa. Osasu, oya. Ogia. Hello, sir. Oh, Larry. Sister Mefan, wo, itu ọ ma khunmwu mwẹ. Imagine, orhiọn mwẹ wa rre yọ ghe, ovbi ẹre. Ẹ, ovbi ẹre, de ke orhiọn wẹ ghi ye. Ẹo, mudia o. Ẹ tama mwẹ wẹ te u ye ẹmwẹ vbe uwẹ. Uwẹ mwẹ ghi khian rẹ. Ẹ o, mẹ a wa ẹtin a rre agbọn, a wa zobọ lọmọ ye mu egbe a. Mẹ ne ovbi a mimi. Mo ma ye ko. Irẹn ẹmwata ni khin. Sokpan, avbe iro na ne uwẹ ru na, ena rhọkpa ẹmwẹ asan, rhunmwuda iro ọgbẹtin. Kevbe wẹ ọ wa do, ẹ tọ. Iyo, iyo. Ẹgbẹn I miẹn ro, iyo, iyo ruẹ o. Wẹ zugbo vbe na? Ugbo. Iyo, unu gba ye na. Lare, come here, come here, come here. Ade, lare. Wa gberra mẹ. Mẹ, Enogie a wu vbe ẹvbo na, mẹ ọ ghi Enogie, mẹ ọ sẹlẹlẹ. Wẹ i gberra mẹ, u tuọ mwẹ. I hu erha khin. I hu erha khin. Wẹ gberra mẹ, u tuọ mwẹ. Wa yu. A kpe owu wa yu vbe ẹvbo na. A gba bẹ yọ wa bu wọn. Wẹ i gberra mẹ, count it. A ru wẹ, who are she? Who are she? Owu wa ye vbe Ẹdo. A wa bera wa bi yua. Ovbi emwi ne ọ ma ma. Evbare dan. Tile, u sirra mwẹ ọmọ ọdọ ẹvbo na. Baba la wowo la la, baba la ẹgui. Ẹvbo egbe sunu vbe Ẹdo vbe imianmian. I ma bẹghe wẹ la wowo. U sirra mwẹ ọmọ ọdọ ẹvbo na. Yabọ mwẹ baba, I ghi wẹ Ẹdo vbe. Wẹ bẹghe mẹ. Ne ọ zẹlele do gie. U tuọ mwẹ. La o, la baba. Ẹ i de egbe sunu vbe Ẹdo vbe. La wowo yabọ mwẹ. La wowo baba. La o. Mu uhunmwu okpia a yọ wẹ na. Kọ baba, la gie esan. Ẹhẹn. La gie esan. E Jesu vbe ẹkpẹn. U ti gbe ni. Do ma. Ẹ baba. Ẹ, iyu obo, ọ ma yọn a? Ẹ o, I ma rẹn baba, I ma rẹn dọ mwẹ. Ẹ ba wẹ tuọ mwẹ. I yabọ wẹ. Isẹ baba. Ẹ, wa ọmọ dọ. Isẹ. Wa ma. Baba. Akhian. Isẹ, yabọ wẹ. Wẹ sẹ baba. Wa ọmọ dọ fẹgbe. Ẹ ya fi sausage. De tọ Nigeria. Wa mi rẹ. Akagbalokpia. Okpia gbẹ. Ẹ ghe le okhin. Ọmọ okhin. Jale. Ẹ, Enogie a zẹ vbe ẹvbo na. Mọ i zẹ. Ejọ nọ. Akagbalokpia. Ye. Wa vbe họ erriẹ na. Ọ sẹ ji fo. Last fight, mẹ da finish one. Ije. Ni sọ ghi yu obo. Ni wọn si ji. Iriọ nọ, iriọ nọ. I ya te wẹ ne u gualọ emwi mẹ sokpan. Obẹsẹ ka tọlọ wẹ vbe ẹghẹ ni. Irẹn wẹ mọ a rhie igho na. Eo. Wẹ gualọ emwi rhie nuẹn ne u ya vbe oyọ ọma. Ẹhẹn, ne ọ wa kẹ vbe obọ mwẹ na. Iyare. Wa. Ya wẹ rhie nia. Uwẹ Akagbalokpia. Ẹ rhie. Akagbalokpia. Iyare, iyare. Akagbalokpia. Ejọ, ejọ, ejọ. Kakwo. Ẹdosa, wẹ ma mu gbogbo. Egbe wa wo mwẹ. La wa ma mu egbe ogie rre Osagie. Eri igbo rẹ, eri igbo. Oko. Sokpan, ma uwa gba rrọọ vbe emwi ne ọ ta nodẹ. Ma tama ima wẹ u khian Joseph na ra igbo. Ọ ye gie emwi o. Dosa, ao, emwi rrọọ ruẹ mu lẹ ni ma. De emwi rrọọ ma gbe ta, ma gu ma guan. Eh? Na mẹ kina rẹ yọ. Di na ya wu yobọ. Demudia. I wi rhie ugbo. A kha ne ọ winna sẹ vberriọ ibigiẹn. Ao. Ma wa na ru sẹ na, wa ma mu gi mẹ. Sokpan wẹ ghẹ ne ọ khẹke ne u do ya họn sẹ na. Unu atọ ni rẹn, use na, ẹ na wẹ otọ na. A vbe mu ẹre na, ọ ghe Osa kẹkẹ a mu ẹre, la ọ rhie ukpọn na rhie ugbo. Osa, Osa ma na. Wẹ jaji ghe okhian Edosa ye ima. Wẹ jaji. Iya yi ghe ọ tie ghi miẹn fan. Edosa wa mu o. Ẹ oghe. Emwi eva vbe ọ tie ni, wa vbe nọ na. Rhunmwuda, arhọkpa ne ọ kha sunu da nẹ, ne mu ẹre o. Ọ mu ẹre o. Sokpan, de wẹ iran ghi vbe jo. Ma ni ka ya khian. Kpa la yan kherhe, ma wẹ ne ọ kẹ ghẹ ga, wẹ gi ma eha na vbe ya khian. Na. Ẹhẹn. I ma ya yo, yo, ya wa gba rrie o. Yo. Inu bo, wẹ ghi vbe jo. Wẹ a vbe ye yo a? Mẹ a jo gi ma wa khian. Dosa. Ẹ ka ru bọ ni ma khian. Dosa, wẹ ghe vbe odọ ni? Avbe ọkhọkhọ na dee, ọ ma rhie owa tẹn mwẹ. Vbe gualọ, ma miẹn iran. Dosa, ẹ vbọ sunu da wẹ? Na sẹ nodẹ, u ma vbiẹ. Ẹdẹ vbe mu nẹ nian, u vbe rri ba ẹre. U gha ghi mwẹ mwẹ a? U fi ọkpa ni mwẹ. Ọnii nọ wẹ, wẹ vbe rẹn, ghe ọ ma vbiẹ nodẹ. Dosa, wa ghi ho khian. Ko vbe nọ ẹn. U ma vbiẹ na sọn. Ẹdẹ vbe mu nian, u ma vbiẹ. Dosa, wa ho. Ẹmwẹ rhọkpa, avbe ọkhọkhọ ni khian lu iran, ọ sẹ ne a gualọ, I vbe gualọ iran na sọn, ma miẹn iran. Ọkhọkhọ. Tukutu ke ọkhọ nia. I tuẹ ke ọkhọ. Ẹ, u de gha nọ. Hey. A vbe gie ẹdẹ vbe gbe nẹ. Hey. Ija, I khian lu ọkhọ. Wẹ ya ọkhọkhọ. Ẹ o. Ẹ ọghe nọ. Ugbẹn wu ya vbe lu ẹre. Wẹ nọ tama, ya lu ẹre. Fo. Wa biẹ, la wa. Ọ la wa nẹ o. Ya biẹ, te kọlọ. Wa nọ wa, wa nọ wa. Ono gualọ ọkhọkhọ ma ẹvbo ya. Ọ ghi ye ọkhọkhọ ru na nọ ku khian. Avbe ọkhọ na, I wa khu iran ne ugia dee. Ma i te gbinmwi iran, iran ma viọ owa. Miẹn emwi ra? Ọghe Fini, I ra ghẹ ẹre, ọ ma de gbe mwẹ rhọkpa. Ọ ma gbe, a vbe dede ru a yi. Ọghe ọnii wa, vbe gha mẹ na tẹn mwẹ. A mẹ a rrọọ nẹ vbenian, ọ vbene ọ ha ye, ọ miẹn unu ghi lọghọ. Ẹmwata nọ. Aji, I ka vbe nọ mwẹ dẹdẹ. Uwẹ a mobọ yọ ọghọghọ ru ye okhu rre. Ukhu rre vbe miẹn vbe avan na na. U vbe khu ọkpa ye okhu ọkpa rre, ọfọ gha ligie ne nẹ kua. Ọ mobọ sunu, ọtuẹn rre emwa nian. Gu mwẹ guan. Emwi nọkpa sunu, emwi ne ọ khuọkhọkhọ, emwi ne khuẹ ba. Ọ ma do kha vberriọ, rhunmwuda I ka vbe nọ ruẹn nẹ, vbene ọ tae na, I i vbe tae vberriọ. Emwi nọkpa sunu ghẹ na sudua. Ẹhẹn, Aji, a ma ye ugbo vbe akhuẹ. Ajo. Ajo. Iwinna vbe fo vbe ugbo a. Ọ ma.